Mi ta bai live kaba. Cero presion. Ya mi cuminsa soda caba. Si. Bon tardi publico presente, medionan di prensa, Minister Geoffrey Wever di Asuntonan Economico, Comunicacion y Desaroyo Sostenibel y Meneer Guillermo Raymond, Directeur di Post Aruba. Mi nomber ta Tito Bolivar, Directeur di Artisa y awe nos ta kinanan na Space 21 dot Art na unda cu nos ke bin presencia, splica bo di Un evento hopi interesante na unda cu artista, directeur di post y tambe Minister Geoffrey Wever ta uni forsa y ta bay bin cu e proximo Christmas Fair dia ocho di december akinan den nos dushi districto di San Nicolas, en especial loke ta Promenade. Manera bos na tur nan sa caba no ta un secreto cu San Nicolas pa basta aña caba ta profilando su mes den mundo di arte, den mundo di cultura, na unda cu na 2022 nos na 2021 nos a traha un galeria cu yama Artisa, di 2016 nos a trahando Aruba Art Fair, Christmas Fair. Tambe nos tin ki hasi un par di biaha Christmas Fair kaba, tambe Fashion Show, Mural Festivals ku tur e kosnan aki, pero desde pandemia nos no a logra di yega na loke ta Christmas Fair mas, pero skuchando di rumoresnan ku Minister Geoffrey Wever a bin ku un bon idea di iluminá San Nicolas pa loke ta december, nos di boso kiko kiko lo ta zuiver di uni forsa ku Minister Wever i yuda tambe i asina ei bin ku un Christmas Fair na unda ku e mesun dia ku Minister Wever lo ta lo ta komo ta bisa Sintiendo e lusnan di San Nicolas, anos ta biniendo cu diferente artesano, artista, musico, entertainment, cuminda crioyo di Pasco, pa asina ey nos por complementa Minister Wever, pasobra nos di San Nicolas ta sinti cu mas nos traha hunto, mas dushi bida ta, y tambe conhuntamente cu Postkantoor. Meneer, boso sa aña pasa nos a tin 50 obra di Postkantoor den Aruba Art Fair. Ante e aña aki nos ta bin desplegá shen obra ku Postkantoor tin guardá di añasnan te awor aki den Space 21. Asina huntu ku Post Aruba i Minister Wever tambe launch e konsepto nobo di artisa ku ta Space 21. Dus, manera ku mi a menshoná promé, dia ocho di desèmber di shete or pa diesunor nos ta bai tin nos annual Christmas Fair ku tin un par di aña drumí pero ku hopi hopi entusiasmo ta biniendo bèk ariba. Sí. Mi kier a pasa palabra pa meneer Raymond, directeur di Post Aruba, pa asina splica un tiki di con e ta sinti, kico ta pensa di e shen obranan cu ta bay wordo exponi aki na den e launching di di Aruba Christmas Fair y asina ey nos sigui elabora despues cu Minister Geoffrey Wever tocante di e trabounan cu e lo ta bay desplegando. Tito danki, Minister danki tambe e oportunidad. Ami personalmente ta masha masha contento cu Post Aruba haña un chance pa presenta nan nan artenan. Hopi bia bo ta pensa Post ta parti di carta so y stampia, pero e stampianan ta un forma di arte y e artenan cu a wordo traha ta door di artistanan local y tambe un comision special cu ta zorg pa e stampianan wordo selecta segun e tema di nos pais. Awe mi hay un chance pa presenta un e artenan den un exposicion cu lo bay tin na San Nicolas pa temporada di Pascu. Pa mi e ta un bon oportunidad pa Post, pa expose e kico Post ta y tambe ki Post ta encera cu stampianan cu ta bay rond di mundo. E stampianan cu ta bay rond di mundo tin hopi collectorsnan cu ta busca stampia y tambe cu ta zorg pa ora stampianan sali nan tin un oportunidad pa nan colecta nan y pone nan den nan savings. Awe e oportunidad pa Post. participa hunto den un bazaar na San Nicolas, un Christmas Festival cu ta unda hende ta bin den tur bario di Aruba pa bin wak e obra di Post y tambe pa aprecia e diferente productonan y artenan nos ta presenta. Mi ta duna danki na Minister cu a zorg pa presenta Post como Post Kantoor e diferente parti unda Post no ta conoci y señor Tito tambe pa duna nos oportunidad pa presenta nos mes. Danki. Danki meneer Raymond, directeur di Post Aruba ta cu nos. Mi ta sumamente agradecido cu e samenwerking cu Minister Wever cu Artisa ta tumando un par di tempo caba. Nan ta puntra nos pa nos feedback nan di diferente proyectonan cu nan ta haciendo. Y aña pasa nos a tin un charla basta grandi na unda cu ami como un di embahadornan di arte tabata hopi preocupa pa loke ta e coleccion di Post Aruba. Anto ora cu Minister su blessing nos a logra trecele den Aruba Art Fair, pero mi ta haya cu nos tin cu pone mas atencion den djele. P'esey tambe nos a dicidi den e launching di Space 21, cu ta e proyecto nobo, e galeria nobo, e concepto nobo di artista, na unda cu nos ta bay focus mas riba accessible art pa tur turista y localnan por ser conoci cu nos up and coming artistanan y pa tur hende cu drenta aki dena por bay cu algo bek cas. Si, pasobra artista su obra ta un tiki mas mas prominente, un tiki mas caro, pero nos ta haya cu a base dor ki cosecha cera algun aña patras, nos tin cu habri espacio pa loke ta artesano, loke ta loke ta artistanan emergente y esaki tin hopi te makennan cu asuntonan economico y tambe desaroyo sostenibel. Entonces p'esey tambe nos ta hopi contento di tin Minister Geoffrey Wever cu nos den e proceso aki y ta bay ta un di e personanan cu lo bay inaugura e lugar aki pa asina ey nos por cuminsa op un goeie voet y sigui traha mas y mas pa bay dilanti aki na San Nicolas. Si, mi kier a pasa palabra pa Minister Geoffrey Wever. Bon tardi, miembronan di prensa, pueblo di Aruba cu ta siguiendo nos. Bon tardi Tito, bon tardi señor Raymond. Masha danki pa e invitacion y danki pa e bunita palabranan tanto di Tito como di señor Raymond. Pa nos esaki ta un bunita momento, pa nos esaki ta e muestra cu gobierno ta traha hunto cu sector priva. Post Aruba NV ta un entidad estatal y Tito cu su fundacion Artista ta un organisacion priva cu ta haciendo un tremendo trabou pa pariba di brug, un tremendo trabou pa arte di Aruba y ora cu señor Tito Bolivar a acerca mi ya lunasnan atras, mi ta kere por ta un aña y mei pasa, a trece bou di mi atencion cu Post tin un coleccion impresionante di arte. Stampianan cu nos ta wak riba cartanan ta basa riba arte cu a wordo traha manera señor Raymond ta menciona door di nos artistanan local y ora señor Bolivar a bin cu e idea, pa nos frame nan, pa nos frame nan, traha nan como pieces of art y pa nos expone nan, pa nos hendenan por wak nan y tambe pa turistanan por wak nan. Entonces mi a haya un tremendo idea, mi a contact cu Raymond, nos a traha riba e proyecto aki y mi ta contento pa wak cu den e Christmas Fair den e luna binidero, ocho di december, e parti di arte aki lo wordo expone pa tur hende por wak y Mi ta contento cu nos di gobierno por ta parti di e bunita iniciativa aki y ta demostra cu ora bo ta bo so ta hopi mas dificil pa bo logra algo, pero na momento cu tur hende uni forsa y wak e mesun direccion bo ta logra cosnan hopi bunita y mi ta kere sa aki ta un muestra di esey. Dus mi ta hopi contento di e colaboracion entre artista, entre señor Bolivar y señor Raymond di Post Aruba NV. Y nos ta, e manera señor Tito Bolivar a menciona, dia ocho di december nos lo sende e luznan tambe di Pasco den caya principal di San Nicolas. Ya aña pasa nos a haci un compra di material nobo di luznan di Pasco, a haci pedido afo, a tarda pa nan a yega y awor aki nan ta bay wordo instala pa den cayanan di San Nicolas tin un bunita experiencia di Pasco. Y lo ta bay tin ya life size Christmas decoration caminda cu famianan por bin saca potret, saca selfies, trece un tiki mas ambiente di fin di aña den e cayanan principal di San Nicolas. Dia ocho di december lo ta bay tin inauguracion di Space 21 y nos ta contento cu nos lo ta parti di esey tambe. Cu e entertainment pa pueblo di Aruba, nos a partner up den sentido ey tambe nos lo percura pa entertainment hunto cu señor Bolivar cu tambe ta percura pa tin entertainment, asina nos por ofrece nos ciudadanonan un bunita experiencia pa fin di aña den cayanan di San Nicolas y pa nan experiencia e e trabounan cu a bin ta worde haci door di señor Bolivar y y full su organisacion pa trece atencion special pa arte, pa e creative industry. Y nos ta como gobierno nos ta soporta esaki full y nos ta hopi agradecido cu nos por tin e partnership aki. Dus mi kier haci uso di oportunidad pa invita pueblo di Aruba pa bin ocho di december pa presenta segun mi shete or nos ta bay cende luz na principio di caya principal pa bin goza un rato. Entertainment, saca potret, pasa un rato ameno y sigur sigur bin wak y y ya bewonder e bunita arte cu cu señor Bolivar lo tin den Space 21 pa no solamente pa nos turistanan pero tambe pa nos localnan. Esaki ta algo mi ta kere nos ta haci pa en berdad pa turista pero nos ta hacié tambe pa nos localnan. Pues masha danki y mi ta duna e palabra bek na señor Bolivar. Danki. Danki minister. Si, manera ku minister Wever kabi bisa, dia ocho di december shownan. Minister Wever a bisa algo hopi importante ku bo tin ku traha huntu, si, i a nos organisashon di artista desde 2016 ta buska tur stakeholder ku nos por haya pa hiba no solamente San Nicolas ariba dilanti pero tambe arte, kultura i nos empresarionan chikito. Asina ta ocho di diciember bo ke bin hunga den Coney Island di Christmas ta na San Nicolas bo mester ta tende nos ta bai tin cuminda bo ke bo ayaka bo ke bo ponche crema bo ke bo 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 zoetjesheidnan ta na promenade bo mester ta si bo ke aki dushi pa bebe un bon muziek baila un tiki pasa tempo cu amiendo cu bo famia y bo ke hiba algo Special pa bo famia, pa bo pa bo ser conoci, pa bo amistad, algo handmade, algo accesibel. Hay bai ta na Promenade San Nicolas dia ocho di december, bo ta bai hayele. Pa esnan comerciantenan chikito, grandi, mediano, tur clase di hende cu tambe ke dumi cu Christmas Fair, Bo por yama mi, bo por WhatsApp mi libremente na 593 4475 of bo por bai na arubachristmasfair dot com na unda ku bo ta haya tur informashon kon pa partisipá i e no ta nada karo pasobra nos no kier pa koba den bo kartera pero nos kier pa bo kartera ta mas kontento den durante di fin di aña. Sirenta danki pa boso presencia alvast dia ocho di december na Promenade di shete or pa diesunor. Cora shete or y mei en punto mas o menos depende di audiencia si demasiado yeno si como mas trempan nos ta sindiendo tur e luznan tambe nos ta habiendo espacio 21 dot arts Y tambe rotonde di San Nicolas shownan bo mester sa nos di hopi aña caba ta decora e FTA rotonde tambe ta bay wordo senti asina ta bin presencia e magia cu solamente San Nicolas por brinda bo. Danki pa boso presencia. Algun pregunta? Bon pregunta. Pa safety reasons, Promenade ta bai sera meskos ku Art Fair. Dus pa hende, tur hende ku yega bin Art Fair kaba sa ku full Promenade te rotonde di di loke nos ta yama rotonde di Nicolas Store ta bai ta sera, pero e evento aki no ta bai na Art Fair. E evento aki ta kompletamente gratis. Pasobra e biaha aki arte no ta sentral. Loke ta sentral ta selebrashon di loke ta nos temporada di Pasco. Asina ta esei tambe ta un regalo cu artista Post Aruba y Minister Wever ta lagando atras pa un y tur tin diferente entertainment y completamente gratis pa bo cu bo famia bin enjoy. Entre e parti pariba i parti parti tornado ku parti pariba. E parti ku parti e parti tornado ta awe tin dekorashon di paso ku e parti pariba kompletamente nobo. Despues di tempu, despues di algun siman despues, bo a pone lus na e parti parti pariba di Sentro San Nicolas. Kon ta bai aki? Te bo pone lus for di punta pa punta for di punta. Sí, e ta e ta di dus des desde principio eigenlijk te na e te na e fin di kaya no dus e ta bai te sí. E aña aki ta full full Coney Island. Si, pero si, pero e. Si, korekto, korekto, si. E si mi mag di komplementá un ratu, Minister Wever ta letterlijk biniendo ku full un Christmas decoration full loke ta kaya. Mi ta imaginá mi tur aña tambe e Christmas Village lo wòrdu dekorá, pero e dor ku anos ta traha semper den Promenade area, nos Christmas Fair lo tuma lugá den Promenade, pero ora Minister Wever zende e lus, Ta full e luz ta zende. E no ta djis akinanan so. E ta zende full San Nicolas. Dus e ora bo tin full un espacio bunita, pero anos ta celebrando nos Christmas fair geleidelijk na ora cu minister ta zende luznan. Zit ook op Christmas, ah sorry, Entertainment Center, Carnival Village tambe, sorry. Na Carnival Village tambe ta bay tin decoration adicional, corecto. Esaki tambe ta pa pa Minister Geoffrey Adams tuma ku esaki ta un cross promotion, dus den sentido ku nos nos tambe ta aportá nan bisa di lokual tambe Post Aruba ta hasiendo, dus ku turista bianan, pero tambe manera aportando tambe lokual e nos hende lokal, dus den e kaso aki artista ta hasiendo i nos ta ripará ku boso tambe ta den un proyekto magno ku ta e dekorashonnan no solamente di pariba di brug pero tambe pabou di brug. Dus nos ta ripará ku gobierno ta bezig ta pendiendo no solamente di lokual ta e temporada di di december pero tambe manera como aportando y manera bo bisa cerrando lazonan cu companianan dus den caso aki priva pa asina tambe prevalece y tambe genera lazonan comercial. Corecto, nos ta wak e partnership nos ta hopi importante y asina bo ta wak como bo logra cosnan diferente y por ehempel pa pa loke ta San Nicolas Manera señor Tito Bolivar y su organisacion ta trahando pa hopi aña caba pa promove parti di di arte cu cu muralsnan y e galerianan y ora nos a pensa cu e parti di e coleccion di post por ta un addition hopefully permanente den tempo pa e coleccion di pariba cu ora turistanan bin nan tin algo adicional pa wak. Anto ta bisa ya nos so no por hacié pero dor cu ya e iniciativa ta ey Nos bisa wak awor aki nos ta exponé e promé parti, wak kon e ánimo ta, wak kon e reception ta hacia ku lokalnan i e turistanan i e por ta e por bira algo ku ta un karakter mas permanente ku ora turistanan bin nan ta wak e muralsnan, nan ta bin den e galerianan, pero nan ta bin tambe pa wak e e arte di post ku ta algo mi ta kere ta un patrimonio di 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 Aruba, e ta algo hopi bunita pa wak ku tantu aña artistanan aki nan trabounan no tabata ban pone konosí pa. Pa publico y awor aki ta bay haya ta bay mira luz di dia dus ya nos ta basta excited riba esey. Danki. Algun otro pregunta? Ok, perfecto. Si, dus masha danki pa bosnan tempo, Minister Wever y Meneer Raymond, danki pa boso tempo. Mi ta hopi agradecido y excited pa e samenwerking. Ta algo ku nos ta hopi excited pa hasi, pasobra huntu nos por sigui engrandesé San Nicolas, arte, kultura, pero tambe nos ekonomia di Aruba atraves di bentanan. Sí, dus guys, remember, dia ocho di december Aruba Christmas Fair ta wardaba na Promenade di shete pa djesun. Si abo ainda no ta un di nos vendersnan, nos tin cupo limitá, dus nos ta warda abo pa bo duna nos un WhatsApp na sinku nuebe tres kuater kuater shete sinku i kisas bo tambe por bin ku bo ponche krema, ayaka, ku bo lèkernijnan i bo kosnan handmade pa asina ei no solamente nos lokalnan pero nos turistanan tambe por kumpra fe bo. Asina ta nos ta warda abo. Yes.